وبركاته. الحمد لله. الحمد لله حمد الشاكرين. ونؤمن به إيمان الموقنين. ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين. ونشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين. ومكلف الجنس والإنس وملائكة المقربين أن يعبدوه عبادة المخلصين. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله سيد المرسلين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات. إلى آخر الآية. عن حكيم بن معاوية عن أبيه قال: قلت: يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟ قال: أن تطعمها إذا طعمت، وتكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ekta muhabbot loi durud pori. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Onorár iman taza óiye de óile bóra awas loiyóre Poigambor ecko muhábbot loi durud foro. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. دل میرا تطہیر کیا ایک عربی نے، دل میرا تطہیر کیا ایک عربی نے، مکی مدنی ہاشمی و مطلبی نے۔ Last ottu abbar fori, اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حرامی ہماری طبیعت بنی ہے، حرامی ہماری طبیعت بنی ہے، شرارت ہماری جبلت بنی ہے۔ Muhtaram, mar sommanito decór auliya, sulaha, attiya, ulamaye keram, e bostir mar jigorar murubbiyane azam, mar juwan bái bondú ól, aró e bostir ecko muhábbot loiyóre Allar Rosulor hotáre fúni zindigiré bodolibálla aiccó de e bostir mar jigorar maa bóinain ól, maa hála ól. Añára eén ekkán mubarok raitor mazé beggún Allah taalaye ekkattha óiyoré joma ói wazor munasobote endilla ekkán boro raitor mazé, mubarok thaimor mazé, ek zagar mazé 2-4 gónta cómoi háraibálla ze Robbe Zul Jalale cómoi diyé, mouka diyé, e zator cúkuriya zanai, alhamdulillah, tumma alhamdulillah. Kolimaye cúkuror hom forai giyé féllam, matta beggúne boro awaz loi fori ze Allah beci kúci óibo. Alhamdulillah, tumma alhamdulillah. Bái o dusto buzurgo, yar age zaga yar mazé aile dile hainto, dile hainto. Ó Robbul Alamin Huda, wairana birana ói giyé de manúic ókkol keéngorí noiya zindigiré cúruttul gorí aá foribó hoiyóre beci dil hainto, lobba kino muntu bóli. Allah gowá asé, Allah añárar halotoré dekér, añáráre dekér, añárar mojmaré dekér. Yar fore Allar cúkuriya ada goró, mor gór duar loiyóre bosabas goríyoré ammatta ze zate duror mazé ainné, e zate agor dóilla hár etebare onorá beggúnoré torokkit loi zai fare. Arekbar Allar cúkuriya ada gorí, alhamdulillah, tumma alhamdulillah. Dui nombor mazé boro kúci lager de aijja ekkán boro rait. Rewayotor mazé aiccé de ki hoilé aijja rait banda ókkolor rejostor Hozorot Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore dehái Allar adalotor mazé, Allar dorbaror mazé házir goríbo. En ekkán thaimor mazé, aijjar raittánor mazé, onorá añára kessú Allar Rosulor hotá fúni faillé, aró faillé ecáror nomaz no foré de manúic ókkol ecáror nomaz fori baade, aró faillé dawot domor dua gorí baade, morot fuain bela fuain zar zar zagatte de zaiyóre, dui rahat, dui rahat goríyoré, sair rahat tahajjud fori dua gorí zodi neçi faridde, en óile baicca thaim. Aró faridde óile fojoror nomaz san jomator sáñse mosjidor mazé aái morot fuain ada gorí faridde, en óile aijja raitta ze añárar de onor amalnama pepar Allar hañsé zaibo. Ó báiyain, añárar Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kúci óibo. Aijja Haiprangor juwan ól, murubbi ól, mela fuaindor aijjar amol yiánor zoriya óito fare zedún sogair ókkol asé, cúru cúru guná ókkol asé, mojlis ibár zoriya Allah beggún maf gorí dibo. Eçé ora guzori touba goró bode tolla, dua goró bode tolla. Óito fare fura zibonor gunáre mojlis ibár mazé Allah maf gorí di. Aijjar hañsé zaibo, beggúnor guná maf gorí diyóre Allar Rosul razi kúci óde, engori onorá añár ki ki zaibo, fail Allar hañsé zaibo. Ekebare mojlisor niyom kanun mani ahéri thaim foijjonto, lastottú añárar mufti sábe dua goré foijjonto, incállah, dilor dorzare siri siri oro, hanore kúli oro, en hemator sáte fúni faridde en dóile, bái o dustó buzurgó, tui Allah subhanahu wa taala añárare ki dibo? Faida dibo. Allah engori bái endore mojlisore kodor gorí, hédayot ola hotá fúni zindigire bodoli fella Allah taala beggúnore toufik nosib gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore thatiya sámor hotá ki hoilé, e faijja bái bondú ókkol, juwan ókkol, murubbi ókkol, ze onora e mojlis san kuccam mazé ende cóce no faro. Beci tiya hóros óiye, rot hóros óiye, demak hóros óiye, fucá hóros óiye. Allah subhanahu wa taala inore sodka jariya banaiyóre, ze ze maincór baf ma hóra hóri murubbi ókkol, dawa kofon loiyóre koboror mazé hon gúmaiya asé, morot ókkolore yó sair zone hañdot loiyóre loi zaibo de ekkán mouka aiyér de. Allah subhanahu wa taala inore sodka jariya banai behód kobul gorí louk. Amin ya rabbal alamin. Tóile thaim baittá dise, fai waz cúru gorí di, beggúne lorasora bon goró. Diyan tuwajju diyóre fúno, añárar ma boinaine incállah diyan tuwajju diyóre fúniba, fúniba. Óile Allah, mogor ar ekkán hotá, waz goróiyattún ehalas thík táa foribó. Waz fúnite aiccé de tarattún ehalas thík táa foribó. Zará zará waz fora diyé tará beggúnor ehalas mojmuá beggún thík óile Allah subhanahu wa taala ibár mazé 4 gónta cómoi háça, onorar, añárar fua beggúnore ki goríbo de, kobul goríbo de. Allah subhanahu wa taala beggúnore behód kobul gorí louk. Amin ya rabbal alamin. Tóile zettór mazé noiya wazor mazé kúci lage, iyór mazé hone sára agottú Háfez Rofik uggwá azan diyé de, Allahu Akbar. Hozorote Belal Haboci muazzene Rosul, Rosulor muazzen, Modinar mazé azan dito de, Rabbe Zul Jalalor kosom hái homar, zettór mazé getiyan tukulir gar kec ói giyé, Allahu Akbar. Sukóttu, dunu sukóttu faní giyé, keéngorí bái bondú ókkole Allar góror mazé, endilla sázaiya bildingor mosjidor mazé bái bondú ókkole no ai fare. Ó báiyain, añárar dóilla házar házar manúic mori giyé de no, Allar loi dol ói giyé de no né. Endilla ekkán gáñth añára onoráttu far gorá foribó de no né. Acá gorír muúmikká zibonore kimoti banaibá, Allar hókumore falon goríba, morot fuain aiyé mosjidor mazé nomaz foribá, Allah ibálla beggúnore kobul gorí louk. Amin ya rabbal alamin. Tóile mor mouzu accíl elómor babote, elómor babote kiyá koumor fuain beci cúmcúmor elómor ar etebare dóiye, elómor etebare yó. Tói elómor fozilot duniya etebare duniyabi elóm, ahérator elóm, e mouzuor hotá hoibálla kessú báiyainde hoiyé, kintu yar fore ar hodún báiyainde beci dilor duk loiyóre, dilor duk loiyóre hoó de no, kessú mela fuaindor hotá hoiyé huzur. Tóile thaim baittá thaim loiyóre munasobot raké de, hára hoói fúrai félai faijjúm de, etebare mui onorar muúntu añárar mahal ókkol keéngoríyore beçainde duk fadde, tokolif fadde, maasude dhakedde, bura bura gail dedde, uzan uzan thain thain matedde. Iínoré zodi Allar Rosulor hedayotor hotá hoói, añárar e farar maa boinainde zodi buzi cami ókkolore kodor gorédde no dóile, duniyait táite óile tui jonnotor zindigi, etolla mui muktosor andazor mazé kessú e hotá hoói. Ar din, ar baltu boro boro wayes ókkol, elómdar ókkol, muhaddes ókkol, hadis faham ókkol asé. Incállah, onoráre kúli kúli dicá gorí gorí ore lamba thaim faibo, buzái buzái óibo. Tóile beggúne diyan tuwajju thík goró, beggúne toubar niyote ekbar istigfar gorí. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ó báiyain, mendhagor tole boiccó de beggún morotfuain. Toi onorá sual goillé, "Huzur, añáráre morotfuaindor hotá añára hoó forer. Añárar bibiyaindor hotá one keéngorí hoibá? E hoó óile onorá zodi prosno goró, sual goró, intarviu goró more, tóile mui onoráre yiánor hotá hoóm de, ó báiyain, gór ekkán cúndor gorí soilte, gór ekkán dicá gorí fuain ó wafadar fuain faite, beçiyain ó wafadar bibiyain faite, ó bái, góror femlir zimmadar hoó de íba bicí thík ówa foré. Íbattú zana táa foribó, íba zana táa dóile fuain dóriyo, wolode suwali ókkolóre wafadar fuain banai faribó, bibi ókkolóre wafadar bibi banai faribó. Etolla bóli óro garí ekkán eksiden ówa no ówa, zibá garí solaibó, íbar óro muúte. Íba cúndor gorí sola zane dóile fisóttu boiccé de fasindar ókkol hálak no óibo. Yá yó góror mazé femlir zimmadar morotfuain hoó de ín de óro usúl loi soli, dicá gorí soli, kanunor muafek soli óro, añárar maa bóinaindóre buzái buzái sola fare dóile fuain ókkolóre buzái buzái solai fare de no dóile, ettór mazé gór yíanor mazé hoijja no táibo, fitna no táibo, fosad no táibo, cúndoijja jonnoti zindigi loi óre ki goríbo? Incállah solibó. Etolla bóli óro, mendengor tole boiccé de beggún, maicá óliyo, murubbi óliyo, jowan óliyo, masum óliyo. Etolla e lainor hotá hoó foré. Tóile beggúne foila cúruttu diyan di Kuran añárar hedayotor kitab, ú bodde óilde Al Kuranul Karim, Kuran Córif foriba. Allar rahmot beggúnor góror mazé andó dóre to. Ó báiyain, telawot goijjó, kolbor biyaram zaibói, kolbor biyaram zaibói, bicí bicí telawot goijjó. Tóile Kurane Pakor mazé 114 sura nazil goijjé de, ere bútore Robbe Zul Jalale uggwá surar nam diyé Suratun Nisa e hoiyóre. E mani, ó Allah, hondilla Islam dórmo kobul goijjé de mela fuaindóre ijjotoré baráite baráite endilla ze húci ón sa, Allah subhanahu wa taalaye tarár sommanore eto bará diyé, damoré eto kimotoré bará diyé, ekkuare Kuran Córifor mazé 114 sura asé, ere bútor uggwá surar nam buwá diyé, buwá diyé ki hoiyóre Suratun Nisa. Íbar mazé tette mela fuaindóre hákam boyan goijjé Allah taalaye. En óile e farar maa bóin ókkolottu, ó kabbar musolman mela fuaindóttu bicí kúci ór náki no? Ekkuare tarár nam dóri uggwá ki banai diyé de, sura banai diyé de. En óile taráttu Allar hotá bicí mana no foribó. Allah taráre mani solibálla beggúnore toufik nosib gorouk. Mor báiyain, dui lombor mazé aiyóre Hozorot jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tinnán ciz fosón lager hoiyé de, ere bútor ek lombor óilde tamendor nobi Muhammador dil cene mó de itminan ó de nomaz foille. Añárar nobi itminan ó de ki hoilé bóle? Ó báiyain, onora añárar dil itminan ó de ki hoilé mosjidottu 7 mail durot ai faille. 7 mail durot táke manúic kamel, mukammal, akmal, akmal musolman hoó zaibo? Allahu Akbar, báiyaindóre buzíyore mosjid gólibálla, córiyot dóribálla, Allah dóribálla, juma foribálla beggúnore toufik nosib gorouk. Amin ya rabbal alamin. Dui lombor añárar nobittú fosón lage óilde kúcbo jinis, kúcbo. Tin lombor mazé óilde Allar pogamborottú muhábbot lage de Neká goijjé mela fuain, neká goijjé mela fuain, nekkar dindar mela fuain. Tóile tarár thaithél aró bari giyé né. Kuranor mazé zodi Allaye uggwá sura banai diyé de, tarár ijjot beci barai diyé. Nobi aláihis salamottún zodi tarallá rahám háiye, ekkán goró ya, rahám goró ya, ero dóile tarár ijjot aró bari giyé. E no dóile endilla añárar maa boin ain, onorar bibi ain, añár balek óiye, onor balek óiye, zori fuain ilim masor karam nan fatari faribo no hono. Hotá buijjó no hoó zani. Ó bái ain, mazi onottú mottú beggúnottú asé, córiyotor hélaf solot dóile in ilim masor keñça, ilim mas beci moza, ilim mas beci moza, hébar cóttu zodi golar mazé keñça ekkán fatari ói táikke dóile, ó mazi ar kessú gila gili nai, operecon gora foribo gola ibare. Yá yó horar maa boin ól, fura duniyar Islam kobul goijjé de maa boin ókkol, córiyotor hélaf soli, Allar ulda soli, cámi ókkol loi thaim thaim mukó mak dóile in ilim masor keñça fatari óiban. Golar mazé bazi. Toi ítarare biyaram gom de endilla dabai Allah subhanahu wa taala Kuran pakor mazé formaiye, jonabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallame beci hadisor mazé formaiye. Etolla bóli mui muktasar andazor mazé mor zoruri hotá hoói. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات. Bái o dustó buzurgó, Allah subhanahu wa taala ei ayat ibár mazé zibá onorár muúntu aññí telawot goijjí, górwali zindigir mazé murubbi honnúa yián dóri diyé Allaye, asmani fáisala zibá mela fuaindóre foida goijjé, añára onoré foida goijjé, fura mohlukatoré foida goijjé de, de áte ekkán kanun bani diyé, ekkán uf fodde bani diyé, biya goijjé de morotfuain ókkol ki tiañr hánda hánda di bou ainné de tolla, íbar hotá mozin beçattú sola foribó, náki beça hoóde íbaré Allaye murubbi bana diyé, hákem bana diyé, sordar bana diyé, yiánor fáisala, yiánor hukum, yiánor kanun ekkán Allah taala ayat ibár mazé hoó diyé. Ó maa boináin ókkol, Allar waste onorá ekká diyan diyoré, dil diyoré fúinno dui ek kolima hotáre. Mor muhtarom dustó ar buzurgó báiyain, Allah taala formadde, الرجال قوامون على النساء. E hátarangor murubbi ól, juwan bái bondú ól, maa boináin ól, diloré siri diyoré fúniba. Allah formadde biya goijjó de cami ókkol, ode tuáñrar cami tuáñrar ottú murubbi. Decór president zibá asé, decór tamadda zibá asé, bocúk zibá asé, íbaré zeén mana foré, zeén etaat gorá foré, íba zeén sóddar, íba zeén sóddar mana foribó, yá yó onor górot, onor femilit, onor cami zibá asé, íba endilla ódde de president óddoi. Buijjó né hoódani? Íba hala óilok goi, gorib óilok goi, timmata óilok goi, federa óilok goi, nun di há foille hohorok goi. Yián tuáñrar de añáre foida goijjé de Allaye boyan gorí diyé ekkán kanun. Mor muhtarom dustó buzurgó, Allah formadde, الرجال قوامون على النساء. Tóile onoráttu sual no foribó né, añárar maa boinde sual foribó. Tará yó insán, añára yó insán. Añáráttu ká tarár hotá mani sola foittó. Añárar hákem kawá foittó. Honikka dorai goittó neilé bourot zaile, camittú ammí ká za foittó, Allah ká za foittó. En zodi tará sual goittó saádde no dóile, Allah formadde, ó maiyafua, ó maa boináin ól, buzíballa cesta goró, Allah subhanahu wa taala diyan hotá boyan goijjé. Ek lombor óilde morotfuaindóre Allah taala mela fuaindórottú fozilot diyé, kiyá? E duniyai said gorí soóna, said gorí soóna. Decór mazé zedún razol asé, beggún morotfuainde hókumot gorédde. Ó bazi, lorai gorédde beggún morotfuainde. Jisimor takot sailé morotfuaindóttu. E imam bone de mosjidor mazé nomaz fora de morotfuain. Hono decór mazé mela foggúa imam boinno hoidé onorá fúinno né? Yar fore ó bazi insaf gorédde morotfuain. Yar fore zedún boro boro óra sangor ham gorédde manúic asé, ín óilde morotfuain. E melafuain komzur zati de tolla. Allah hoódde, ó maa boináin ól, maa boináin ól, tuáñrar ottú tuáñrar cami gorib óiliyo, tor boro tuáñgor óiliyo, tor zamai hala óiliyo, tuáñgor no óiliyo, gorib óiliyo. Íba óilde tuáñr hiru, tuáñr hiru ziru no, tuáñr hiru, tuáñrttu íbar mela cuaror oral mani, etat mani sola foribo, cuar hoóde íba tuáñr murubbi, íbar hotá motin sola foribo, yián óilde Robbul Alamin Húdar kanun. Yián buijjó né, onorá buijjó né? Há, 2025 mazé ai, 50 bosóror bútore bútore añárar báiyainde no buzí, soddári gan besi félai diri. Soddári besi no félai de, yián 50 bosóror bútore, 30 bosóror bútore añárar baf, onorár baf, añárar dada, onorár dada, ze biya goijjé duniyar fosa jinis no saá de tolla, zaga no saá de, tiya no saá de, saikel no saá de, ítara bicí jonnoti zindigi haçaiyé, hotóijja hotónni zindigi haça de, piyar muhábbotor engori zindigi haçaiyé. Aijja sóddaijjot besi félai de tolla ar onor bibiye, e goille motto tui edde tai matedde. Masuda hoódde. Beçain de bicí dil córo gorí hó ma boin ól. Onora ahérator zindigire borbad no diyó, cami ókkolore duk di di. Córiyote balance goríyoró, soman di diyoró morotfuaindor hók ki, suhare tuáñttu ki ki hók far, tuñí suharottú ki ki hók far, yíanoré esposto bacáye córiyote boyan gorí diyé. Mor muhtarom dosto ar buzurgo, ó báiyain, diyan do, mor baf óinottú buza foribó, ma boinain ól, onorattú morotfuain hodin, hár etebare fozilot raké de tolla, tuáñr murubbi, tuáñr hiro, e tuáñttú camir oral mani sola foribó. Górottú hokkán tui ainno bóli, samar ainno bóli, tui tai hoi mati no faribi. Ó Rabbe Zul Jalalor kosom, ai homor, zodi engori zodi tuáñr loi moribar thaimor mazé cami naraz táke, cami naraz táke, ó ma boinain, tolla jonnot haram, jonnot haram de haram, jonnotor kúcbu no fabi. Buijjó né? Lorasora beci ór niki? Lorasora beci óile diyan loribo. Diyan lorile hotá golti nelibo. Hotá golti neli mottor luwar ekká sisi di Allah añárar zilore haçibo. Sai beggúne ekbar estegfar goró sai. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Estegfar ehélas sáte foijjó dile Allah taala hon guná maf, borar moto guná maf gorí diye. Tóile bái o dustó buzurgó, ekkán hotá buijjó né? Onora biya goijjó de murubbi ól, báiyain ól, juwan báiyain ól, onorar bibiyain de tó onorar sóddar Allah fúnai diye de ayat nazil gorí. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, yar fore Allah formatte, وبما أنفقوا من أموالهم. E ma boinain ól, óde tuáñrar cami, tuáñrar ottú murubbi de kiyólla hoi faro né, sóddar de kiyá? E camiye zedin biya goijjé lal hór banai, lal hór fidai, e dulhen banaiye, ze ze tari de tuáñra de asé dulhen banaiye lal hór fidai. Ó ma boinain ókkol, onorálla tiañ hóssa goitté goitté ekkuare tar górottu dola kofon loi mora nero fán. Boiçar mazé báfi báfi só sai hodún tiañ hóssa goijjé. Tuñí faile, Romzanor mazé ekka 1 lak tiañ uggúa Malaysia táile 50,000 ki fóot diri? Zakat ífonottu fóot diri. Tóile tuáñre biya goríbar cót mohór diye, bíça diye, gór diye, kamra diye. Córiyote Muhámmadiyar fáisala ze tarike tuáñre biya goijjé edin loi ki goró? Íbar nekár bútottu dóile more foijjonto hána hura ki? Añárar ma boinain de hoó, beçain de tiañre bóle théngoré lamba thani thani more hoó de hén, búinna handa bukkáre háiyare. Kintu fuain de tiañre muti muti háa foré bóle. Yián óile saga fongon tarár, añárar ma boinain de. Tará zubane hoóiyo tobo tará ma asé sudo raké. Noó niki? Fura baji tará átot de féle, morotfuain de maiyafuain de átot de féle. Dine 15 lak tiañ din bore mur gomat. Dán dai 20 lak tiañ failiyo zinna tará áte gosaiye tobe cánti no fa. Tuñí hontú asman siri aiccó niki? Bái o dustó buzurgó, etolla Allah dahá dedde, obuz ma boinain ókkole zará no buzé, وبما أنفقوا من أموالهم, ó ma hala ókkol, onorar camiye onorálla hodún tiañ hóssa goré. Obadi nize dabai goittó no saá de beçain de. Ubattú, duniyar mot mori biyaram zedún asé edún. Aijja hoilé fek kor, aijja hoilé fula biyaram, aijja hoilé endilla. Añí no goijjó na buzíballa hoiddíri cóño manúic. E hoilé tiañ 50,000, 1 lak tiañ diyóre hono gom dhaktor asé, tuáñttú neile goi, tuáñttú buzóno nuaiyé. Endilla ec gorom mazé tuáñr baf maye gorai faijjíl né? Gorom mazé táite 50 tikka uán sak fini faijjíl né, zoman neile fán. Etolla añárar ma boinain ókkolottu buzá foribó. Allaye ziyán kanun banai diya ba bata diya etibar mazé. وبما أنفقوا من أموالهم. Ó ma boinain ól, onorar cami Allah dahái dedde, hode biya goijjé loti e foijjonto zedún bibiyain asé tarallá hodún tiañ hóssa gorédde tuáñra no dekón de. E hotágan boyan di Allaye nekkar mela fuaindór sinno diyé. Ki hoiyé? فالصالحات قانتات. E maiyafuaindór jomator diyan di fúniba, Allah nekkar mela fuaindór sinno diyé. Óde ó báiyain, nekkar mela fuain honnín hoói faróne? Zará Robbe Zul Jalalor hukum mani baade, e nomaz foranor baade, ze Allaye maiyafua ibáre bafmar wasita loi duniyait diyé, duniyait diyé de Allar ordar mani baade, biya goijjé de cámir etaat goré, Robbe Zul Jalale formadde ibá óilde فالصالحات قانتات. Allar kuduroti pak zubane hoóde de ibá óilde nekkar mela fua. Tóile e zomanar uggúa mela fuaindóre honó nekkar hoói faribó né? Há, táibo, noóile duniyai no táito. Ó báiyain, duniyai no táito. Tóile nekkar mela fuaindór babote añárar tammendo janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. E Hozorote Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame duniyait boyan dedde, cóña dedde. Ó báiyain, duniyait zedún duniyar ciz ól asé, iín beggúnottú faida hásil gorí fare, suna sógoi monga besi fare, ó bazi zomin loi két gorí fare, hál gorí fare. Duniyar zedún ciz ókkol asé, iín túra gorí thaimolla faida gorónor jinis. Yián buijjó né no zani? Allar Habib janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. E duniyar nofa gorí fare de jinis ólor bútore beggúnottú aró barik nofa gorí fare faidar jinis óilde, ó bazi, ze cámir kualor mazé, ze cámir nosibor mazé uggúa nekkar dindar, nekkar dindar bibi faiyé, bou faiyé, yíattún aró faida gorí fare de honó jinis nái. Yián buijjó né no zani? Duniyar jinis ziyán loi saiba só, yián okti tor faida gorí fare. Kintu dhabal faida, barik faida, Allar nobi hoódde ó morot tuwai faiyé, zibá uggúa dindar nekkar mela fua faiyé. Dhain dhain no mate. Ó bazi, bazo morot tuwainde huzur, añára sina sala di diyé de. Bazo beçainde hoóde, more zula diyé de, zula diyé beçain bout táibo Allar rahámot. Hodún beçaindor gailot de zula fúinde de. Allahu Akbar. Iínoré nekkar mela fuain hoi faribó? Etolla 50 tiañ sunattún aró, eddún zagattún aró, monga fun saikélottún aró, Allar nobiye hoódde, zolde tuáñrar zindigi goribor zindigi ók goi, tuñí barit zodi uggúa nekkar dindar mela fua faide óile beci faida faiba, gol goilde goilde gom laibo de bazi. Bar muhtarom dosto ar buzurgo, Allaye sinno dótte, ó ma boináin ól, فالصالحات قانتات. E nekkar mela fuain ól, ziíne tuáñr cámir etaat goródde óile, hotá mani solódde óile, Allah hoódde, Allah arcóttu tái hoói de, ó háferangor ma boináin ól, tuáñra nekkar mela fuain, tuáñralloi Allah razi óibo, nobi kúci óibo, ahérottú jonnotor baki boni faribá. Ar uggúa hádisor mazé janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e sairgán sifot boyan gorí diyé nekkar mela fuaindór. Ekká gorí diyan do. Onorá diyan do, añárar ma boináine diyan dibo, incállah. Faida óibo. Incállah dekíba añárar ma boináin de aijja onorá raitor 12 baze górot zodde óile zarare masum rakkíl, zarare gail dil, zarare uzon uzon mate, Allah Bezul Jalalor dorbarottú acá goró, añára maf sai felibo onoráttu. Mumin tar ki no óibo, en no óibo. Zodi tar dilor mazé Allar dhor táke de óile, jonnot jahannamor biccác táke de óile, jahannamot futto mon no ódde no de óile, maf sai felibo onorá aijja 12 baze zaile. Bar muhtarom dosto ar buzurgo, nekkar mela fuaindór sinno der Allar pagambore ki hoór? عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Diyan do. Hozorote janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, imandar morotfuain ókkole Allar tokowagan hásel goronor fore, Allar dhorgan hásel goronor fore, ibálla nekkar bibittú aró honó jinis behétor nái. Yián buijjó né? Age ontoto Allar dhor loi sola foribó. Ó báiyain, Allar tokowar dawot dór onoráre. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Bar bar beci zagar mazé Allah formaiyé. Allar tokowa táke de manúic ibáye zena gorí no fare. Allar dhor táke de ibáye losulama gorí no fare. Allar dhor táke de ibáye ar ekzonor hók ore háiyore no di no fare. Onora majlisor mazé aiccó de bái bondú ókkolore Allar waste hát juri óre dawot domor, اتقوا الله. E ma boin ókkol, onora اتق الله. Allare dhoro, Allare dhoro, ze zate tuáñgor banaiyé, elomdar banaiyé, onora aró no accílam de tóu Allah anaiyé. Ibáre dhorai solan foribó. Etolla hádisor mazé hoódde, morotfuainde Allar tokoware hásel goronor fore uggwá nekkar bibittú aró honó ciz Allah ki no, behétor no. Nekkar bibi behétor, kual fatijja sijje to, añárar beggúnor. Fatijja ki óilo, uggwá nekkar bou no fa, duniyar fañsa jinis saiyóre sób tarire besi felaiyé. Yián buijjó né hoó zani? En thaimot to bála aijjó thiañ mage, zaga mage, bíra mage, házaiya ki ki mage wa, tasi, yar fore kasa durus kuwar thiañ mage, touba gora foribó, touba gora foribó. Hondilla noiya noiya rosom ókkol, noiya noiya rosom ókkol decor mazé calu goródde. Bái o dustó buzurg, odom mazé aiyí. Nekkar mela fuaindor sinno diyé de añárar thammendo janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame. Ki hoór? Hade إن أمرها أطاعته. E ma boin ókkol, Allar nobi hoódde, e nekkar mela fua ibá, zibáre cami honó oral goijjé mattor, honó oral goijjé mattor, obazi dilor mazé tongi dóre zara, bohuci hamore bajawari gore, camir oral mane ibálla ek nombor nekkar mela fua. Aijja onora dhandai aiccó azinda. Naki no aiyó? Bout manúic aibá, duk gorí aibá. No buzó de ma boin ende. Allahu Akbar, e bibir cúk saibálla, bibi endore hazaibálla, firaibálla, fuain suain dore elomdar banaibálla buli fura háiyatore borbad di felaiyé. Mosjidottu dur ói giyé goi, Allattú dur ói giyé goi. Dukké gare lere mazura ire ire banai felaiyé. E ma boin ende hotá in no buzé. Azinna goille mattor malla ek gora faní ansare. Ítara hobo diyo, asé no faní. Sabone kutto odon none. Ya, óiye na, ho, tuttagan boinne ne. Ya, tore biyar dom mela goine duniyat aibo. Etolla, janabe Muhammadur Rosulullah ye duniyar mazé elan diye de, nekkar mela fua sobsaite beggúnor age ó mela fua. Zibáye camiye oral goille mattor bohuci, mane etaat gore, dhandai aiccó mattor azinna. Kúcbu sabon loi tóra loi giyale duriya háder gore. Maze maze ekkán hotá hom. Allar pagamborottú ek sahabiye fusár goijjé, "Ya Rosulallah, ki fusár loiyé de? Maiya hoggúa fusár loddé añárar cóharor hók keén goille ada óibo?" Hozorot Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame boyan diyé de, "Ó maiyafua, tottú cóharor hók ada gorá foredde no dóile, cóharottú zodi honó théngor rangot honó zagar mazé fúra futte dóile, fúra uwa gali fúñccin hol loi no, furan hol loi no, tor zire leki leki, tor zire leki leki ore zodi ore tui ki goros dóile, fúñccin lefelot dóile, tobe tui maiyafuar cóharor hók ada gorí no faros." Allahu Akbar, hondilla hók boyan goijjé, buijjó né ze? Aiyó, nekkar mela fuaindor foila sifot ki hoiba ze onora? Camiye oral goille mottor dari ko hom manibálla bohuci toiyar óibo, ek nombor nekkar mela fua. Bái muhtarom, dustó ar buzurgó, dui nombor or mazé pagambore formadde, "إن نظر إليها سرته." Cami zodi honó murattu tare gottu, baárottu ai góror mazé aile, obazi adoijja nozor loi bibir uzu saádde óile, adoijja nozor loi bibir uzu saádde óile, e mela fua háñci kúci hotá hoó, tuáñr dilore thánda gore. E tuáñttu gór goríle gom lage. Biyar dom maiyafuain zodi honó camir kualot mille dóilo, obazi fol kuran nan dura gore, góror mazé zai 5 minit boi táite gom no lage. Kiyá uzan uzan hotá, dhain dhain muge muge mate, besarar dil mon nai sóro ói tágoi, gail de dóile uzan uzan mate dóile. Bái o dustó buzurgó, Allar nobi hoódde, ubáiyo nekkar melafua, tuáñr zamai tarañottú aiyók, dándaye aiyók, murattú aiyók, rastattú aiyók, duanottú aiyók, goille mottor, o baázi, nobi hoódde baiya horó saiyó mottor, tuáñlla háñci kúci muttú zotó matiba, sukune kolb, dilor cántana, itminan hásil óibo. En gorí zai soli zane dóle melafuain, Allar nobi hoódde íba nekkar melafua de. O baázi, gór goille mottor tottorani, zorzorani bonno dóre. Ehón hotá tui ekká gorí botbolaiyó niki? 50or tuáñre botbolaiyóre, to tarár guccá no homibo. Ó ma bóinain, ahérator zindigire borbad no diyó, borbad no diyó. Onorár zonnot cóhar ókkolor hédmotor tole. Mar muhtarom dustó ar buzurgó báiyain, 3 nombor mazé formadde, yar fore Allar pogambore formadde, "In aqsama alaiha abarratuhu." E honó camiye maiyafua lói mutallaka song goijjé de óile mor bibi endilla gom de. Ó baázi, mor ejazot sára honikka no nele, honikka loi no matite hoile no mate, ejazot sára no nele, gorottú dhongaiyón nan babare babainno. Baze bainde, fohór gorí hoi fare to naki no? Añár bibi en gom de, Allar rahmot, mor hotá mane de, añár ejazot sára boro to no za. En zodi ore hono biccaci bibir babote zodi hono maincé song goijjé de óile beçain de, Allar habibe hoódde nekkar maiyafua de maiyafuwa íba, cóharor kosomor bazi táito de to. Cóharor song gorí félai uba, uba zodi alga lainga taallukat goré. En óile íba nekkar melafua no faribo niki? Ejazot sára gorottú neli zargói de óile, sair buwar zagat dóri gibot gorá cúru goijjé de óile, endilla bewafa maiyafuain loiyóre, íba kosomore báñgi laibo, cóharor kosomore. Mar muhtarom dustó ar buzurgó, 4 nombor mazé Allar habibe boyan gorédde, "In gaba anha nasahatha fi nafsiha wa malihi." Yala kadiyan diyo. E 4 nombor nekkar melafua uba, cami zodi Malaysia giyé, Saudi Arab giyé, ó baázi, 1 macolla tarain giyé, tarain giyé, 1 sáttalla duk goitto giyé, e melafua íba cóharor bodda amanotore hefazot goré, cóharor malore fuain cóindore hefazot goré. Yián buijjó né? Añárar nobi hoódde uwá nekkar melafua. 4 nomborot boyan goijjé ki, zodi ore cami tarain giyé, dukkíto manúic, ó báiyain, koum beci gurbotor cíkar óiye, hóre suare gorib, hána fina saile gorib, incállah, acá goró Allah ekdin nazo niyamot loutai diyóre tuáñgor banaibó. Ó melafua, nekkar melafua, nobi hoódde, añárar nobi sallallahu alaihi wasallame, cami zodi ore soforot giyé, bidec giyé, Malaysia giyé, kiyá giyé, íballa kiyá gona gola? Kiyá gona gola? Ó báiyain, biya goijjó de báiyain ól. Zedin mohódde biya goijjó edin loi kiyóre melafua íba nizor córom zagare hefazot raké, ar uggwá surha taallukat no goré. Heba, abar tuáñr malore íba suroni melafua no. Baze melafuainde sur gorí uggwá bajit bana fire. Naki no fire de, obus ma boin deri, bajit bana fire. Sul kessú besibo, dana kessú besibo, tiya kessú lakat dilen to kessú sur goribo. Íba bajit banai íba uggwá doro ói zaibo goi. Ki ói zaibo goi? Ramzan, Ramzane 50,000 Allah tiya diye dole beçare no funaibo to. Bajit uggwá banai doro mustakil. Hé rokom ói zaibo. Ó ma boinain, Allar waste onora nekkar bono. Hazrote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "La taliju alal mugibat." Mottú beci dukké lage, dukké lage. Ó melafuain, zinor cúhar dure dure soforot giyé goi. Tuáñr 5 tikel cúna finibálla, 10 tikel cúna finibálla. Zamaire Malaysia oinno oinno zaga no dura diyo. En ódore tuáñttú amanotore hefazot gora foribo. Cúha taallukat gori no fariba. Mar muhtarom dosto ar buzurgo báiyain, Allar pogambore formadde, "La taliju alal mugibat." Ar hodún no báiyain, en hodún bormac morottu asé de górot bibi tái badiyo, ar girosor gór thelibálla sa. E hono girosor kur, giros thík thák dóile kure dohon át tuli fare né, mari fare né, giros no matibo né. I ayo, ze bibir cami taran giyé, Malaysia giyé, ó bazi, ó báiyain, Allar nobiye mana goredde, tuáñra ze bibiyaindor beça górot nai, farat nai, itarar góror mazé bormaci goríballa no goliba goi. Buijjó né hotá ni? La taliju alal mugibat. Kiyá? Ín boyan gorér añár nobiye. فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Ó bazi, añárar lou solede zagat, añárar lou solede zagat mazé cóitane dhukalai fare hoódde. Cóitan goi, cóitan hoódde diya, ubar zamai nái to, honnor zamai nái to. Cóitane hoódde de waswasa dilor mazé dhálibo to. Uitará maiyafuain neile ya, góror mazé kuwari nái, añár hóre buró ói giyé, nodi, ehón zara dawot di felibo. Kiyó dawot di felibo? Etolla cóitane waswasa dhaliyóre hórafot mubtala goribo de etolla. Allar pagambor hoódde, لا تلجوا على الموبقات. E decór juwan báiyain ól, bazo manúic furan mastor asé, raitor hamor báiggo asé, buijjó né hoó zani? Raitor hamor báiggo hoó de hodún manúic no tá? Allahu Akbar, Allah taala zenattú báiyaindóre hefazot gorouk. Ó báiyain, beci hóraf rasta, Allah naraz óde rasta, gozob nazil óde rasta. Endilla hodún gottali adot asé de biya goijjé morotfuain táke. Inore etab gorí añárar nobi mana gorédde, لا تلجوا على الموبقات. Ze bibir cámi tarangiye goi oinno oinno zagat dure sofor goi góror mazé nái gaib óiye, Allar Habib dóre no golis goi. Kiyá cóitan asé? Cóitane hoódde diya, ítara en dica tait óiye, uwa fulaf dabai haiyóre. Dica óiye ekkán zai gol goicó na, mat goicó na. Íbaye dhakibo kiyá, bout dinor zamai no far, no golis goi. فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Sahabaye sual goijjé, "Ya Rosulullah, cóitan onor fisali hono asé né?" En zeddúr hoiyé asé né, mogor Allaye íbarottú more ki goijjé, modot goijjé, فأسلم فأسلموا. Añár fisali cóitan asé, íba Islam kobul goijjé, ek mani. Dui nombor óilde, añár nobir fisé ziba cóitan asé, íba añárottú annan cín gorí no fare, galeb ói no fare, galeb mogulub táa foré. Bái o dustó buzurgó diyan do, tóile thaima hasar gai falla, añárar maa boináin ól, nekkar dindar uddá óile taráttu wala sual ókkol, thákkara háfes neelibo, thákkara moulovi neelibo, thákkara injiniyar neelibo, mastor neelibo, dhaktor neelibo. Mui yó muzuror ekka baiththá gorí ekkán kahani hoóm. Ek somot uggwá bóle buzurgó nomás foribólla sóra ekkánor modde uzu banaito giyé diyan do. Bái muhtarom dustó buzurgó, uzu banaito giyé de ére sóra bái de asé fanir fuañti uggwá sefgula bái aiyér. Sefgula uggwá bái aiyér, íbattú búk laiggé ó baf bái. Em mouka laiggé endilla mozar jinis failam hoói, loire búk aiccé re sefgula uwá loi hái felaiyé. Asóle manúic sób buzurgó, íbate male lukta, fori giyé de mal, íbare tuaiyóre elan gorí añáttu íbare gilósore di fela foribó hoói, ekkán Allar dhor foida óiye. Allar dhor foida óiye, foida óiye baade ze sóra bái faní aiyé, uzan uzan zaite, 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 hoinnor mazé hontú foijjé de yían lela goitté goitté, mutala goitté goitté zaiyóre, ekkán sórar háñsar mazé sefgulor bagan lof faiyé. Sefgulor bagan zettór mazé lof faiyé, góliyoré re, íba bagan íba góliyoré gilósor lof faiyé. Sefgulor gas uggwá endilla yá, aññí yó sórar mazé foijjé de ruwa. Mal uwá dóre hoódde, "Ó bái, onor iín uggwá giya fori giyé, sefgula fori giyé goi, mui uzu banabót de ére faiyóm. Íba uwá hái felaiyóm. Yá keén goríbou, onor uggwá sefgula kini dile hono loibá na?" Hoódde faiyé, sef kiyé baganor malike, íba de bicí boro ahálulla na, íba Allar banda na, juwan manúic. Íbare nizor zér fore biya dibálla ere dóiye, gom manúic faile biya dito mone hoó to beggúnor ador lage. Íba hoódde, "Ó bái, mui sefgula loitam no. Diyan de asé tuáñttú córot asé, e córotot dóile tuñí sefgula hái de yíanore maf gorí dim de. Ek lombor óilde 12 bosór tuáñttú añár góror gulami gorá foribó. 12 bosór gulami gorá foribó. Dui lombor córot óilde 12 bosór gulami gorónor fore dui lombor córotoré fúna diba." Hoiyóre, ó Allah, e zomanar maincé to bicí Allaré dhoraitó. Allaré bicí dhoraitó, ó bái, aññí nai, ar no dhorar de. Ar zonor sói hái no der, tiya hái no der. Ek fura insanor hókore bilkul no dhorai, e zomanat bicí dhoraitó. Íba en Allar buzurgó de, maf gorí no dibó, hé de tolla 12 bosór ítaré gulami goríballa bóli, íba toiyar ói giyé de, accá, thík asé. Tuñí zettót maf gorí diba hoór, uggwá sefgula kini dilé no loibá bóli hoór, ettór mazé en óile aññí onor góror mazé 12 bosór ki goijjóm? Gulami goijjóm hoiyóre íbare ódode éçiyar ki gorát diyé? Bagan íba só gorát diyé, íbar hédmot gorát diyé. Bái muhtarom dustó buzurgó, somoi háitte háitte 12 bosór furaiyé, ó báiyain. Malike dui lombor córot boyan gorér, ó bái, dui lombor córot tuáñre maf gorí dite, añár gula háiyo de tolla maf gorí dite. Hoóde añáttu uggwá zerfua asé, zibár sukó hána, ó bazi, nafangó, nafangó sukó hána, sukó no de nafangó, Endilla uggwá ze fua asé, ibáre biya gora foribo. Uánottún aró 12 bosór gulami gora, tor yián aró beci dhoóñr no. Allahu Akbar. Bukó no fangó, suge no deké. Tóile ibá biya goródde no dóile, añár zar fua biya goródde óile, tuáñra de añí tuáñre mat dim de, añár sef gula háiyo de yián olla. Ibá hoódde, accá, thík asé. En Allar dhor accíl de, haze baze agor zomanar maincóttu, ó báiyain. Beci Allar dhor accíl, añára onorattú nái de Allar dhor. Bái muhtarom, dustó buzurgó, yar fore biya goríballa razi asóm, en óile folna kamrat zo, folna kamrar mazé en uggwá mela fua asé, zibá asé, no fangó, bukó no deké, yó andá yó, kamra uggwá dahá diyé. Naká taka gorá diba, ar dahá diyé, ibá saite saite uggwá dicá, uggwá mela fua. Ibá hoódde mottú mango ino hono, ar dahá diyé kamra, tai aigílam bo hoó, kamra kiyó ar girós óiye de, more biya gorá de, bibi ba to, andá yó hoiyé, hala yó hoiyé, yar fore lek mazur ó hoiyé, ibá endilla dicá uggwá mela fua dahá zar, ibá no falla, mango ibálla mottú. Añí ammar ta girós loi dol óito aiccí. Girós loi dol óito aiccí re, e tuáñr mazé hakikot buzai de. Ki hoór? Ó bái, mui tuáñre emtan goijjóm de, asóle mor mela fua. Ibá mui suk andá hoiyóm de, wajé illot ki hobar no, ibá añár endilla pak daman mela fua de. Suk ine tui ammá de gair muhram morot endilla zibonot no deké. Ó báiyain, Islam basai mela fuaindóre forda buzot táito hoiyé. Tóile añár biyar zibá zer fua asé ibá, añí zahiri suk andá hoi de no. Endilla kondhulor bútore, forda bútore mozzer fore mui raiktóm de. E foijjonto boc óiye de honodin zibonot uggwá gair muhram mati no fare de morot fuare. Aijja suke no deké, etebare andá hoi de. Bái muhtarom, dustó ar buzurgó, dui lombor ki hoilam de? Ade nafang hoilam de kiyólla hoór ni, mozzer goille ibá honodin gair muhramor awaz no fúne. Ó báiyain, añárar mela fuaindór awaz zira rasta bera aini fare to. Mor maa boinaindóre muhomot to onor, ma suloi thetengor nok foijjonto gúñra ze sotor, onor awaz ó sotor. Kiyólla mela fuain hodin ore ador lage, dekíle ador lage, tarár hotá fúnile ador lage. Etolla Allah taala fordar ekkán nezam goijjé. Bái muhtarom, dustó ar buzurgó, báiyain, endilla illot ókkol zetó boyan goijjé, ibá cádi goijjé. Ibá cádi gorí endilla pak daman mela fuain ottú uggwá fua dibo, honno hobar ne. Allama Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, ulamaye keram ókkol sine, boro pir sáb, boro elomdar, boro Gause Azom. Yá hotá buijjó né hoó zani? E Abdul Kader Jilanir wazor mojlis goille 60-70,000 manúic óito. Ibá zettót mazé Allar rahmotor hotá, waz nosiyotor hotá hoito, 70,000, 70,000 foijjonto boiçók manúic óito. Onora háttara manúic beggún aiccó né hoó zani, ar zuguri waz fora di. Abdul Kader Jilani añárar alem ulama ókkol sini, tammaimor kitabor mazé, tarikor kitabor mazé asé. Kiyá? Ibár bafe hondilla amanotdar, 12 bosór gulami goijjé. Kiyá uggwá sef gular giya fúñ fúñ zaibálla. Yar fore maiyafua biya goijjé. Tóile endilla maa gom de tolla. Zibonor mazé suke haram morotfuain no deké de tolla. Gair muhram morotfuaindór awaz no fúne de tolla. E endilla uggwá tarattún notija nera diyé de, zibá ól kabbaye sine Gause Azom Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alai, boro elomdar, boro pir sáb. Ó bazi, ibá zodi ore Allar kaharor hotá hoile, jahannamor hotá hoile, boro boro mosmattú añctho doccó Allar dore mani mori zaito hoódde. Ze janaza fora foitto. Tóile e wakiyagan diyóre mui onorare hoito somot de báiyain. Thaim ói zagor falla hábor Rofik sáb fora hoisan thaim ór ne. Toi yar fore ó maa boinain ól, hotá to il dekíle beci lamba dagói. Toi zeddúr andazor modde mui onorare hotá pec gorí faijjum eri. Tóile añárattú boro boro elomdar kán no neiler, muhaddes neilte, boro boro elomdar neilte, maasam neilte, basa zon gondu bade, endilla maasam neilte, añárar maa baf thík ówa foribó. Sói gorí sola foribó. Etolla endilla mela óibattú Allama Abdul Kader Jilani ói diya. Hár zettór hotá baittá hoi faijjí. Allah subhanahu wa taala more óite, mojmar mazé házir óite, morotfuain óite, yar fore sara sotur face asé de mor maa boinain óite, beggúnore buzi manibolla toufik nosib gorouk. Añí ek part hoi faijjí de, cúde mela fuaindóre hoi faijjí de. Kintu córiyote ki hoiyé, balance gorí, somal loi ere ki boyan goijjé, hók boyan goijjé. Onorattú maiyafuaindóre izzot diya foribó, piyar diya foribó, korom diya foribó, bandi no, onor górot asé buli. Ibá ki no ze bandi no, bandi no, ibá uggwá azad melafua. Onore baf ma sári, bái bondú sári, beggún sári onor góror mazé 24 gónta onorot asé. Ibáre gail di no faribá, añí de mozur ikká zai no fari. Allar pogambor ki, "Wala tadribil wajha, Guru mare fán beçaindóre muk sai no maris, anti mare fán giyar no maris. ولا تقبح, baze beçainde beçaindóre gail diyaré sóab buzé. Íbaré dóijje hone, íbaré azan hone diyé, biyaiyé hone, yiánoré sóab buli buzé. Rabbe Zul Jalalor kosóm, zalem ókkolor loi cúti óiba moidane hácorot. Toi añí mozur hotá hoi no fari, thaim fúrai giyói, mouka dile honodin no hoiyum. Allah subhanahu wa taala more ete mojma mazé asé de maincóre beggúne buzi manibálla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Molla ekka dua goriba.